kind player be this one wey you send for me now? This one now look like under 17 to you. Eh? No be by barbing hair, him don barb hair. I tell am make him shave too. Make him shave. Oh, wetin be this one now? This one no go fit pass under 17. Him go fail trial. They no dey talk am two times. So this one hang o. This one hang. I no know how we go use do am. If no be say I don collect money from your people, eh? I don collect the money. If not, this one no go work o. But no problem. Thank God say agent never come. I go put you inside field first, make you dey play, make him no meet you outside. Abeg. Thank God say he never come because I no know how for take do this one. You don fail. See belle. No where I fit see food chop before we play. See, which kind human being be this? Make dem bring jollof abeg. I don enter wahala. Sure say my future dey this. You dey use your generation to play. Wetin I dey even dey do? You dey use your next generation to play. Money dey. You are doing rubbish. You think that you are doing good. I want to be seeing the passes. I want to be seeing the passes. Hello? Hello, sir. Oh, you are here. Okay, I'm coming out. Pass ball now, pass ball. Una dey look face. You no dey know your mate. Pass ball. Ah, which kind of thing? Hey, this girl don dey go. Hey. Ah. Wetin I go do now wey they go pursue me for this field? I to collect red card o. Either I go slap this goalkeeper. The guy go beat me. Make I slap referee. Ref, a minute. Ref, abeg, see that matter. Go, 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 go. Get out of my pitch! I don dey find way to comot since. So what about the player that you told me that you brought? They're already playing. That is the. Jesus! Hello, fine girl. Really, nigga? How are you? Fine. My name is Sabinus, AKA Bebeto. Yeah, may I know you? Jessica, wow, wow. I'm into constructions of big flyovers, high commodity equipments. You know, there's nothing in football, no hope over there. There's hope here. Yeah. Is this the player? Yes, sir. He's truly a player. God. A real player. God. Babe, let's go. Sabinus! Eh, Coach, respect. Sabinus! Respect. Boss, good afternoon, sir. How's the family? Na agent wey wan carry you go Europe, make you change your family life. Now you leave football, follow nyash come outside. Sabinus, nyash, nyash, Sabi. Hey, Europe, I no go. Woman, I no get. Referee, sorry o. Coach, I'm sorry.